Сырха лаукоста шиджылары üçün ава лиманы керек. Бу ғайыны Владимир Гройсман сенслендірді. Гастамель ава лиманыны лаукостерлерге айырмаға теклиф етті. Баш назирінің факырыне көре ава лиманыны бу мақсатқа бір елнің içinde азарламаға мүмкін. Леха весикаларыны ве масрафларыны белгілемеге авәле еті. Мақсус ава лиманының пейда олмасы Украинада бір сыра лаукост шirketini jelp eter ve бюджет ава ташуларының інкешафына yol берер. Дей Владимир Гройсман. І ми маємо ще один аеропорт, який знаходиться на точно такій відстані. Бізді Киевден Бориспіль кебі. 30 километр uzaklıqında yerleşkende Abirava limanı, Gostemir limanımız бар. O cüz biletli taşıyıcılar, lowko şirketleri için hava limanı olabilir. Şunun ile nevbeteki kararını көрем. Бориспіль ve Juliana hava limanları vaxtınca lowcost operatlarının programmalarını temin etti. Ama sonra onlar Gostemir lowcost hava limanına geçer. Bunu bir yıl içinde yapmağa mümkün.